Тамаша паськыт. Тамаша паськыт план. ТПП. 21, 28 соку кулэ. И собере уже кутскиськом, тодӥськод-а, кытчы? 22-ез кутскиськом, сейчас. Короче, кривовато получается, давайте мы правее всё же отойдём. Согласен с этим, да, потому что... Просто смотри, вот сейчас будет так. Ага. Они красивые тоже. Давайте так. Этот план всё равно дополнительный. Пеньки переставим, ну это. А потом поставим как надо. Да, а потом поставим как надо. Вот, поэтому мне не очень хорошо будет. А так? И видно будет, вот, на уровень глаз чуть выше сейчас, да? Не надо, не надо. Может, наоборот, так я, значит, давайте даже мне всё равно тоже считать, мы ручку снимали. Всё, всё, достаточно, всё, всё, всё. О, куинь камера, может, рисовать. Раскадровка гинэ котмиз? Ну, съёмочной группа понна сокем сюлмаськоно ӧвӧл, раскадровка. Тодӥсько, кыӵе секыт улонэд туннэ тынад. Туж классный улон, жизнерадостный, мон туннэ фигово изи. И висьыны кутски ещё. Мар малпад? Милям ваньмыз умой, ваньмыз здесь. Нокин но та проектын уг висьы. Мылкыдзы ваньзылэн умой.